ん？あれ？おい、なんで？なんで英語版しかないんだ？おい、しょうがないな、翻訳しちゃおっか。やあみんな、コウテツユスティールです。久しぶりのアマンダ・ディ・アドベンチャラー。これは2ですね。続編で、何なんか変なもの映ってますが、まだ始まってないのに。何だった？肉？肉っていうか、内臓的な何か映ってましたね。とにかく、この前の続編ですね。いやー、楽しみに待ってました。今回のストーリーは一体何だろうね。なんか、アマンダ1の終わりの方？その終わりに、怪しい人現れましたね。あれは一体誰だったんだろう。今回、それは明らかになるのかな？あとは、ウーリはだ、こっから出せって。そういえばそうだね。この前にこのゲーム、このアマンダ・ジ・アドベンチャラ2の体験版やりましたけど、あれって別に何もわからなかったですね。ストーリー全然つかまなかったんですが、これをプレイすれば何かわかるでしょうか。はい、それではスタート。お、待って。これはアマンダ1の終わりだね。You're Riley, aren't you? お、いや、違うけど、俺はデイビッドだよ。Kate and I were really close. ああ。She talked about you so much. そうなんだ。She was really proud of you. うん。I guess you've seen some of what she was working on. そうだね。Come on. We should get out of here. I know a place you can rest a while and let's talk. うん。あの、図書館？ん？Hey.Hope you got a little sleep. 寝てません。You know, I was thinking, we should head over to the library. 何故？ You can tell me what happened on the way. てか、なんで仮面つけてるんだ？ God, that's terrifying. うん。I really hope we find some answers in Kate's office. The Kensdale Public Library.Come on, let's move. こんなところに来てどうするんだ？ Okay. Let's see if your aunt's key ring delivers. おお、開きましたね。Listen.There's something out there. だよね。It's drawn to the tapes and it's very, very dangerous. あれはアマンダだろう？ Be careful. アマンダか、アマンダのなんか人格っていうか。I know this is going to sound super paranoid, but after everything that's happened, we need to be careful. We can connect on an encrypted channel with these. おお、いいね。You go see what you can find in Kate's office. I'll keep watch outside.I'll call you on the two-way if anything comes up. わかった。ってことは、お前、何もしないよね。すべては。え？今の音って？何もしないよね。この怠け者め。いや、怖いからわからなくはないんだけどね、その気持ち。で、ケイトのオフィスって、これかな？今、入れないんだけどね。うん。じゃあ、確か体験版の時に、いろんな本をスキャンして、何かのコードっていうか、何か分かったよね。あれ？ダッシュできるってことは、もう何かから逃げなければいけないことになるわけ？ん？罰？罰っていうか、あれだろう？あの、宝物がこっちだよ。で、そう言ってるような。別にテープとかはまだないんだけど、これ。あ、1。C、E、はい。ちょっと待って、これを、こっちに。違うの。Hi, I'm Wendy Worm, your own personal assistant. Scan a book using the scanner to look up its checkout history. うん、そうはしたいところだけど。あ、そうやってね。で、C、E。C、E。E はこっちの、あ、二つっていうか、二人いますね。カーソン・エマーソンとチェイス・エマーソン。
で、どれどれ、一番早い方が正しいかな。早いっていうか、昔の方？そうだね。ってことは、こっち、いや、まだわからないけどな。ちょっと待って。でも、これは ?JP。ってことは、最初は JP で、CE はまだわからないけど、てか、その、いや、待って。クトゥルフ？なんか、とんでもない何か。潜んでるっていうか、 JP の番号っていうか、その数字わからないんだけどね。じゃあちょっと待って。おっ、ウーリー。 Hi, I'm KPL's mascot, Wooly. へえ、この図書館のマスコット、いいね。なんかテープ持ってるけど、これ割れないかな。あ、何かのツールさえあればな。それがない限り何もできないと思うけど、この辺りに何かある？あ、これかな？明らかにね。あ、最後の数字？最後のは3。これはいいね。ん、待って、これもあるけど。Hey Margaret, found an odd tape in book returns. Haven't looked into it myself, but I was hoping you could take a look at it when you can. It's in the locked cabinet. You remember the code, right? Also, you might need to take a look at some of the books.I've been told that some of them have been tampered with. I swear this is like the fifth one this week. I had to put them aside for you, but I think the new guy accidentally put them back in the library without looking. I hate to ask, but if you got a moment, could you look around the library and see if you can find them? There should be a history of these books in the library database, so use that to help you out in finding them. Don't stay up too late. Have a good night. Sophie. そうだね。で、これは、3。これは1だけど、まだわからん。あ、でも、一番最初でもなく、最後でもないんだね。はい。お、こっちにもあったんだね。え、なんも書かれてないけど？おい。なんも書かれてないけど？これは、So you want a new identity? A practical guide to avoiding taxes. いや、犯罪やないか。ってことはね、JP って、はい？アマンダ？これはあるけど、これは違うね。あ、でもこれは DS。ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。え、ダメ？何かのエラー？そっか、これはわからないけど、これよしでなんかわかるんじゃ。これは、MA。MA なら、MA は、こっちかな？こっちのマイケル・アカーディさんだから、15年。これめっちゃ難しいな。なんで開幕からこのとんでもないパズルが？こっちの JP、まだわからないよね、その番号。いやーなら、なんで雲が、もう、いい加減にしろいな。3。最後は3か。0もあるけど、1は、2つ目？ 3 つ目？ちょっと、ゴリ押しでもやってみる？最後は3で、この真ん中の2つはね、これは1か0か。違う？おほおほ、俺天才か、ちょっと運がいいか。よーし、見てみよう。Let's plan a trip. なるほど。じゃあ、入れて再生してみよう。これ、確かこの前に見たような。ウリ？なんで？なんでシルエットしか。Hi friends, I'm Amanda. あ、どうも。Have you ever wanted to go far, far away? まあ、そうだね。旅行とか。どうした？そっか、実際に行けないんだ。子供だもんね。With my magic train. ああ。If you could visit anyone in the world, who would you go see? うーん。
about all the places I could have gone. Think about all the places we can go. なんかグリッチがすごいな今回。ああ。pictures of all the places I want to go. そうだね。でもお金があんまないんだね。But wow, it's so dark in here. Should I open the curtain or turn on the lamp?今は夜だから別に意味がないかな。あ、違うんだ。なんかいたけど。あ、そうなん。Now, let's plan that trip. There are three places I want to go on my magic train today. うん。でもあっちに行くにはお金がかかるだろう。The Eiffel Tower. Where can I do that? そうだね。これは、Eiffel Tower かな。A fun place to see, but the Eiffel Tower isn't there, silly. なんで？こっちに持ってこればいいじゃん。じゃあ次はこっちかな。Jeez, can't you figure this out? 私はバカです。てへ。これね。We'll go to Paris first on the magic train. はい。It looks like a ticket to Paris costs 2 coins. いや、それコインじゃないだろ。ドルだろ。まあ、1ドルコインは一応あるんだけど。もう決まってるでしょうが。Or I can smash it! ぶっ壊してやろうか。そうだね。You're no fun. あれ？え、待って。あ、そっか、間違えた。おう、で、5枚？ Let's count them together. 1, 2, 3, 4. え、ポーズ？なんでポーズのやつあった？なんかポーズのやつ光ってたんじゃ。ってことは、え、何かの隠し要素っていうか、次のテープに関する何かやらなければいけないわけ？よくわからないけど、コイン？こっちにコインがあるわけ？あ、どうだろう。あ！あるんだ。え、待って待って待って、本当にコインが、え、コインがあるの？全然見当たらないけど。え、そんなのあった？ないでしょう。なら、まだこれできないか。わかった。I have 5 coins. That's more than enough for our first stop. はい。We just need to take away 2 coins.Can you count them? できません。俺、なんもしてねえけど。The next place I want to go is very special. あ、そうですか。It makes me think of our friend Gretchen over there. 誰やねん。Let's go to the Isle of Dead Dolls! なんでさっち？ Where can I find that? それはこっちかな。Our next stop is Mexico!A ticket to Mexico City on my magic train costs 3 coins. あ、これはブラジルだね。なるほど。多分。Anyway, that ticket costs 3 coins. So let's take those away from what we have. 1, 2, 7. あ、違う。Oh no, that's all our coins. あ、なくなりましたね。へえ、大変ですね。What are we going to do? 仕事しろやっつーの。I can sell one of these for some coins. Which one do you think will get us the most coins? この子はちょっとボロボロっていうか、目がこんな感じになってるからそんなに高く売れないだろうけど、こっち？いや、この鶏は別にいらなくね。まあ、俺なら普通にこれ取るけど、これかな？ You really think I can get coins for that old thing? はい！じゃあこれ？ You have really weird taste in toys. はい。そうですが、なんか文句でも。What's so funny, Mr. Rooster? ミスター・ルースター。Someone gave this to me when I was feeling really bad and scared, and it made me laugh.I hope he can go make someone else laugh. そんなもの売るんだ。大切なものなのでは？つうか待って。ルースターさんなんか天国に成仏したんだけど。Wow, I
Mr. Rooster! Okay, let's see how much our next destination costs. I love learning about history on my trips. Where can I take a tour and learn about Jack the Ripper? Jack the Ripper はこっちだったけど、あれ？コインが足りないんじゃ。じゃあもう一度あえて間違える？ Come on, you know this. 知らぬ。Wow, you really don't know anything, do you? 喧嘩売ってんの？ Jack the Ripper killed at least 5 people in London in 1888. Busy guy. 笑い事じゃないんだけど。じゃあこれね。We're going to London! 行かないけど？お金が足りないから行かないけど？ London is 4 coins, and I only have 3. I don't know where I'm going to get more coins.My trip. I might as well. なんで？I'm not even going anywhere. もしかしてクッションの、お、どうした？ I have a coin 持ってんかい。Now I have 4. That's enough for our last stop. イエーイ、誰だ？俺、何もしなければどうなるん？放置しよう。食っちゃった。コインを食っちゃった。No, no, no! He ate one of my coins! ごめんね。お。いろいろ大変だな。どこだろう。どこ、え、下に？ Wow, you're smart. え、そうなの？ There's always all kinds of stuff in this あ、やっぱりそうだね。あ、ちょ、雲？え、こんなにも？Oh, hey, it's time to catch my train. ああ。イエーイ、わーい。This is fun, I guess. え、そうなの。But I wish I really could go see the world. なに？あ、これはさっきのやつだけど、ちょっと待って。これはこっちに。ん？あっちの方からなんか聞こえたような？あら、気のせい、いや、気のせいじゃないだろうけど。方向間違えたかな？てか、これ何？何のために？何か置くわけ？なあ、っていうか、いないけど、普通にいないけど。これからどうしろと？あれ？あ、そういうことね。あっちに置けばなんかなる？知らんかった。こっちに置く？なんか、よし、これで5枚だろう。1、2、3、4、5。うん。4、5! おっと、おお、加算されました。5枚になってるけど、どうやって10枚売って、so、funny, Mr. Rooster. はい。Whoa, I got 3 coins. 加算されましたね。おー、6になってる。うん。よし。ちょっと待って。ポーズして考えてみよう。次は、なんだっけ、オポッサム？オポッサム？うん。次は、オポッサムが出るけど、まあ、出たら、放置した方がいい？何もしない方がいい？どうだろう？ That's where I last stop. お、出たね。Oh, no, go away. Get this weirdo out of here. 何にもしません。今、4枚持ってるけど、放置すれば、こいつが1枚を食っちゃうから、それは3。になるけど、じゃあ今ポーズした方がいい？じゃあこっちかな？ Wow, そうだね、こっちに入ってるんだね。待って待って待って。じゃあ次はこっちに置いて、
There's always all kinds of stuff in the book. うん、たくさん入ってるんだね、確か。じゃあ、何？おお。これで？え？なあ。これで？これで？別に何も変わらないけど、何も始まらないけど。あ？ああ、待って、もしかして最後まで見なければ、最後まで見届かなければ。わかった。ん？ちょ、どうしたの？アチーブメントゲットか。よし、次は、Good Night。おやすみって。おお、これ入れてみよう。新しいやつだ。な、今映ってるのは何だった？眠い？そうだね。はい。両親もウリもいないんだね。しない。自分でやれば？またグリッチしましたね。4つ？あー、俺バカだから、バカ。4だから4。ごめん、待ってよ。なんか英語のレッスンになってない？みんなにとって、なんか日本人のみんなにとって、これ英語のレッスンになってない？いや、別にいいけど。あー、俺バカだから5。Wow, really? 本当です。ってことは、俺赤ん坊よりバカってこと？おー、じゃあ、9。俺それ書かなかったけどね。うん、どれが先？あー、じゃあこれ？X marks the spot. うん、こっちだね。そして、おー、数えられますね。すごいなーって。あー、じゃあ次はこれかな。何の話だ、アマンダ。うん。別に、どっちでも。な、ちょ、おら。One more to go. Let's do it. Boing, boing, boing. That was a lot of work. よ、別に。I'm all set to get ready for bed. あれ？なんか一個足り、お、だ、な、なんで便器には目が？え、なんて？ごめん、今なんて？全然聞いてなかったけど。いや、いろいろおかしすぎて、なんかツッコミどころが。便器？おー、じゃあ、シャワー？Listen.I'm just gonna go ahead and wash my face. あ、どうぞ、先にやれば。Okay. Which washcloth do you think I should use? どうでもよくね。あ、じゃあ、これ？ Nice choice. I love blue. あ、そうなんですか。俺もそうだね。一番好きな色。Now, will you help me find the toothpaste? Is it in the medicine cabinet, the bathtub, or the toilet?こっちに入ってるに決まってるだろうが。I don't think it's in there. こっち。Why would you keep toothpaste there? まあ何回も言ってるけど、俺バカだから。Do you wanna try the medicine cabinet? いや、別に。お、また。How did you get in here? どうやって。Who even are you? Go away! 瞬間移動孫悟空か。待ったよ、助けてやる。でも誰だ？てか、ウリは？食べよっと、なんで？てててるで。Which PJ
fish should I wear tonight? どうだろう。あ、いちご？スマイル？どれがいいかな。これ嵐っていうか、これ？選択肢によってなんか変わるかな。そうだね。親たちは？え？何が起こってるっていうんだ？なんか言いかけたんだけど、俺もわかんない。まあ、そうだね。ん？犬の子？女性に振られることが怖い。Thinking about something you're afraid of can give you nightmares, especially when there's no one around to help you think about nice thoughts. そうだね。俺一人暮らしだから別に、この子もそうかな。Try to be a big girl and sleep with the lights off, but it makes me feel so alone. What do you think? Should I just turn off the lamp and be a big girl?Or maybe you can find me a ナイトライト、そうだね、ナイトライト。え、待って。お、待って、はい。ナイトライトがなければ、いや、待て。どっかにあるわけ？ナイトライト、これ、違うな。なんか早くしないと。早くしないとなんか起こるかな？何の音？待って、とんでもないホラーになってる。これどこに？これどこに？あ、こっちに？違うの。違います。あげるから。Thank you. あ、よかった。Good night. おやすみ。ライリー。知ってるんだ。俺は、まあ、私はライリー。それもう知ってるんだ。え、これあった？なかったよね。これはわからないよね。なんかできたかも。いろいろあるな。あー、じゃあ、花は、ああ、こうやってやるんだ。え？なんかわかったかも。こっちにヒントがあるかもね。じゃあ、4。こっちだ。これは泡？あ、おい！ポーズすればよかったな。待って。ダメ？あ、待って。もしかしてこれ逆？これもダメ？いや、それ、まあ、二つも見つけたんだけど。よし、じゃあ次は、これか。なんだろう。は？これって、あ、もしかして、おもちゃの配置？あ、待って、なんかわかった。これは、バツ？これも×？あー、なんかわかったかも。4だね。はい。じゃあ、×か。あー、これも×か。これは多分丸だろう。これはボールだから丸。丸、丸、丸？そして残りは×？×、×、×、×、×。なら、ちょっと待って。丸？丸。おー、いいね。出やがったな。なんて？ Let's practice patience. 我慢？我慢の練習？我慢の練習っていうか。なるほどね。これは、何が怖いんですかって聞かれたはずだから、ちょっと待って。ウーリーにしたら？Oh, yeah. He's really scary. はいはい、彼は本当に怖いですね。って、なんか皮肉だけ。ああ、またこんなことやらなければ。もう。よし。じゃあ、次のテープ。
ウーリー、いたんだ、生きてるんだ、よかった。ちょ、アマンダ。なんで？どうしたの？ウーリーは何も悪くないだろう。ちょっと待って、なんか聞こえる。あ誰だお前ら。え、ま、あ、あれだ。見ざる、言わざる、聞かざる。By the moon's early light, what's so proudly. アメリカのあれじゃん。ちょっと待って、聞かざるだから。うるさいな。ああ、じゃあちょっと待って、これゼロにした方が。ああ、なんかてっきりこれマックス、なんかオンリーをマックスにしたら、こいつなんかするだろうと思って。ってことは、多分テープの中の何か、それヒントになるっていうか、正しいタイミングで、お、これあった？あれ？この前になかったような。まあ、いっか。Today we are working on a very special project. はい、なんだろう。Project that will take a lot of patience. Patience is a very good quality to have. うん、確かに。なんでそんな目で？かわいそう。ウーリーはかわいそう。あ、そっか、アマンダのセリフだったから。誰のことを言ってるんだろう。Today we are building a birdhouse, so more birds will come to the yard. Why are we out here before the sun is up? It's so dark outside. Well, this project is going to take a long time. Have a look. なんか暗いって言ってたから。まぶしい。ってことはこれもう。正解？今のは正解ってこと？あ、正解だったかも。あ、でも、待って、こいつのヒントも見逃しちゃったかも。これはまだだね。でもこれはもう動かないってことは、そっか、やりましたね。I can't wait to see what birds come to visit. うん。What's your favorite kind of bird? あー、唐揚げ。Let's get started. The first thing we have to do is cut the length of the wood to the right size. What tool can we use? 大丈夫なの？お、ドライバー、ハンマー。あ、こっちのハンマーさえあれば、あのウーリーのあのケース、あの展示みたいなもの、それ破壊できるんじゃ。じゃあとりあえずこれだね。Right. We'll use the saw to cut the wood. うん。あれ？Amanda, shouldn't we have some kind of supervision when we're using? そうだよ。Thanks for the tip, Willie. Now let's cut. それ無視するのか。You have to have a lot of patience and make sure you measure everything before you. Wow, that was hard work. Okay. またこいつが。Now we have to put the pieces together with nails. What tool should we use for that? まあそれはハンマーだろうけど。あ、違う。これはネイルガン。これはテープのやつ。これはスパナ。じゃあこれかな。That's right. ネイルガンね。We'll use the nail gun to attack the pieces. いやー、子供がこんなもの使うとはな。おお、怖っ。どうす。また来やがったな。Come on, you've got this. まあそうだね、patience。Right, 俺何も言ってないけど、何もへ、ガン無視。かわいそう、ガン無視されてるな。ああ、待って、どれがいい？じゃあ赤？ I love red. うん。Okay, now what tool should we use to paint the birdhouse? これだな。違うけど、これにしよう。Good job!
This is going to be so pretty. Hmm. Ah, 出た! Uri! What the? Okay, this patient's thing is going too far! もう我慢できないんだね。俺、何もしなければどうなるん？てか、この言わざると聞かざる、どうすればいいんだ？待ったよ、なんかしてあげるから。あいつは一体何だろうね。なんで寄ってくるんだ？ん？おお、いいね。早っ！なんか勝手についたけど。でも待って、みんななんか苦しいっていうか、邪魔。おお、やっぱりそうだった。あー、でも言わざるはもう多分最初の方だったかな。ん？あ、だーれ？にゃんこ？違う、袋？狩り？あ、そっか、猫だったんだね。うん。デュルン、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 上手ね。お？あ、どうだろう。うん、そうだね。See how she stalks them slowly. She's showing a lot of patience. Oh. 顔。そっか。いや、待って、なんでそれ見せるんだ。ひでえ。なんで。What a good mama cat. I think I'm gonna be sick. Oh.どこがファンだよ。さっきの言わざるのやつ見逃しちゃったかな。待って。あ、それがもしかして今回助けるんじゃなくて、そのお子さんから助けるんじゃなくて、今回放置すればなんか変わるかな。まあ変わるだろうけど。よし、今回は何もしない。お、お。待って。待って待って待って。おー、やった。どうした？え、なんかいるの？生き物ね。どうした？いきなり下の方に。あー、え、じゃあ次は何だろう？次何をすればいいんだ？あー、待って、もしかしてまた最後まで見なければ？わかった。じゃあ今回これに、うん。あ、どうも。はあ。いや、うるさいからやめて。よし、次は Let's hunt for treasure。 宝物を探してみようではないか。